Það fer líka. Það er það slæmt að hann hann prófa það. Ég er aftur með nóg af S4.
þessu. Það byrja alla að koma upp. Eru allir komnir? Sýnist einhver vera á barnum hana? Af hverju ætti hann að vera á barnum? Enginn að vera á barnum. Hver er þetta? Hann bara hlæja á hann. Allir komnir? Jæja, svona byrja þetta. Ég ætla að byrja á því að áminna fólk áður en allt byrjar að ef þið getið ekki mætt að láta vita. Við eigum ekki að hringja ykkur og athuga hvort þið ætla að mæta. Þið eigið að senda e-mail á dart.is og láta vita eða allavega að reyna að koma til skila að þið mætið ekki. Nei, ég var nú við hliðin á þessu sem mætti ekki í bílum mínum í dag. Ég ætla líka að koma með nokkrar reglur. Já, ég ætla líka að segja takk fyrir seinast, allir sem voru með mér á okkar óferð, þetta var sturlað. Ég ætla að minna á vatn, bara vatn og trópi og keppnistað. Það er búið að djóka svolítið við mig að þeir ætla að drekka vodka í annan dag, þá er það þeirra og ég gera það bara eitthvað í því. En ég ætla nú bara að byrja ykkur að virða það. Þetta er þetta sponsorinn okkar og þess vegna verðum við að hafa þetta hérna. Bannað er að hafa síma á silent, bannað að hafa síma meðan við keppir og ekki vera að tala í hann eða senda skilaboð eða snabbt eða eitthvað með hann. Og eitt enn, það er bannað að vera með útskottsblað þegar ég keppir. Það hefur alltaf verið bannað og það er ennþá bannað. Hvort sem það er í síma eða blaði eða eitthvað öðru, þá er það bannað. Svo er annað. Í síðustu viku lentum við svolítið í því einmitt að það var búið að merkja við einn í riðli, svo kom hann ekki. Það var einhver sem merkti við hann, hætti hann að koma og svo kom hann ekki sem gerði það að einn riðli sem var þetta í klessu. Hann var samt að vísu einn af þeim fyrstu út en samt. Þetta er mjög óþægilegt fyrir okkur ef allt í einu er ekki spilaði. Og annað líka, ef þið eru með far og riðillinn hans er búinn, þá er bara því meira að láta hann bíða. Ég get ekki raska riðlunum ykkar bara því að farið ykkar er að fara. Ég get ekki stjórna hvernig riðillinn hér eru því miður. Það er bara þannig. Annað líka að ganga frá eftir sig. Það er rosa mikið það að það er alltaf hvolfi hérna þegar við förum og ég ætla að biðja ykkur að ganga frá eftir ykkur. Þið getið það með. Bara hver og einn riðill hjálpast að hafa borðin svona í skólanum hreint og fínt. Ég held að ég voru ekki annað en það. Það er frákvæmlega að koma þessi lagi. Iceland Open og Masters er að fara fram núna í apríl og skráningin það er opinn. Ég hveti alla að skrá sig í það mót sem fyrst og tryggja sér Iceland Open og Masters treyjuna sem er á 7.990 og mun hækka 1000 kall núna eftir 15. mars. Því fyrr sem þið kaupið hana, því fyrr munið þið tryggja ykkur eintak, því að allir þeir sem eru búnir að kaupa hana, þá eru þeir með tryggt eintak. Eftir það þá munum við senda innpöntun
og við getum ekki ákvarðað að, lofað að stærðin ykkar verði til ef þið eru ekki búin að forfalla. Game on. Ég veit. Fyrsta dag. Matthías F, Kristján Sigurðsson, Árni Ágúst, Hallgrímur Egilsson, Pétur Úrik og Siggi Tótt og að sjálfsögðu að velja Kristján Sigurðsson til að sinna þessu riðli. Kristján B er Alexander Veigar, Haraldur Birgis, Hörður Þór, Diljan, Björnsteinar og Viðar og það er Haraldur Birgisson sem sér þennan. Ég kemur penna eftir Friðrik. Þórindarna Gull A er Magnús Már, Brynjar Herborg, Lúkas, Guðjón Hauksson og Karl Helgi og Hallgrímur Hannesson og það er Diljá sem við ætlum að sjá þennan við. Gull B er Símon, Gunni Hó, Arngrímur, Gunnar Guðmundsson, Björki Björgúls og Andri Kolbeinn og það er Gunni Hó sem sýnir þessu riðli. Silfurdeild, Steinar Berg, Ási Harðar, Alex Máni, Ingi Þór, Stefán Bjarki, Þorgeir Guðmundsson, Guðmundur Friðbjörns og Pitt og það er Ási Harðar sem skrifar, sem hann sittir þeim, hérna. Bronsdeild, Magnús G, Sverri Þór, Ægir Kristins, Morten Jóhannsson, Sævar Þór, Hannes Mári og Hilmar Svennisson og það er Jóhannsson sem sinnir þessum riðli. Kópardeildin er Stefán Abrahamsson, Garðar Rapp, Kárivar, Hundarfjarmi, Freyþór, Róbert Heimisson, Daniel, Axel Kirms og Bjarki Guðvars og það er Stefán Abrahamsson sem sinnir þessu. Járdeild. Járdeild er Sjóni, Einar Helgason, Kjaran, Árni Sif, Davíð Öskar, Guðmundur Sig og Jóhann Fróði og það er Karan sem sinnir þessum riðli. Bídeild er Harpadögg, Jón Knútur, Svana, Óðinn Logi, Herbert Viðarsson, Steinunn Dagný, Jón Skúli og Sandradögg og það er Jón Knútur sem sér á hana riðli en ég ætla nú að byrja ykkur bara í hjálpunum eða eitthvað er. Og svo er það ádeild, það er Snædís, Tryggvi Jóhann Þórhans, Hanna, Gitta, Marel, Högni, Arna Leó, Magnús Böðars og Loftur Ingi og það er Maggi Böð sem sinnir þessum riðli. Ef það enn og aftur að vinningar á síma, úr og heyrnartól, það er bannaður með heyrnartól, það er líka bannaður með húsgóðsblað og það er vatn á flóðana á kemdisvæði og ég stjórna ekki hvernig riðla til raskast. Game on! Hann er bara að skrifa, sko.
Point og skal byrja til það? Nei. Ég var ekki að hlusta orðinu, ég skal ekki koma inn á þetta. Treystir ekki dómarunum? Hvað? Öllum öðrum. Það er ekki 6 mínútur. Já, það er ekki bara ljómandi gott. Þú nú með heima dótjastu, drengur.
Nei, ég vil frekar búla. Ef það eru landsliðsferð, þá er búla alltaf. Það er lítið séð á það. Búla alltaf í. Kastað upp og hver byrjar á dómarum. Já, ég byrja bara. Þú ert að velja? Ég var að byrja að búla. Það var þannig svo?
Já.
Já, já. Ég rýta svo. Hún er á. 25. Það er ekkert öðru síð. Líka 25. Og þetta styrkur í leikurinn. Ég hef 12, þú ert 3. Mjög vel geman.
Skotthalla. Lögum.
Það allt í góð.
System og já.
Það er búlið. Það er eldrautt. Það er eldrautt. Kristján Sigurðsson, fyrir gangi ykkur vel.
Leggur. Leggur. Average hérna niðri, sem að vera ít á sef, en svo kemur sér niður. Skrítið.
Ég 3. Morgunarður. Hann ekki. Þú lágur. Góð. Það er gaman til. Spila og allar ekki við þetta.
28.
Stjórnur.
getið ykkur? Hann er undan. Í 6 dagar.
Nei. Alexander á að byrja að búna þessu. Vita það. Maður skiptist upp. Alex þarf að byrja að búla. 25. Alexander byrjar.
Hvað tók þig? Nei, þetta var bara... Ég var ekki að skora neitt og... Það er ekki 3-1 og... Nei, það var 0. eftir einn legging. Það var svona... Tomba King. Örugglega... Ég er búin að lögna það.
Besti í blötu. Já. 1 af 2 það. Ég sé það. Dreifur alltaf í úrslitaleg samt sem áður. Já. Hefur tekið eftir að breytast í Kristjánsdeild. Já. Það virðist búið að lækka á aðeins. Já, það er spennandi. Já, spennandi. Það er mann í leiki. Það er gaman þessu útskotspósunum líka. Það getur verið að hún sé að hún ábyrða sem svolítið að droppa sko. Það fæst þú langt þetta strá. Diljan og Viti fóru fyrr. Já, hann var búin upp. Ekki Diljan. Viti skriður tegur fann. Jú, Diljan var að spila. Diljan búin að spila? Já, hann spila. Það er líka. Já. Shush. Þetta er ekki mynd. Þetta var í mynd. Alveg. Þetta var skammaði í mynd, sko. Þetta er live. Við erum komið með bloopers. Ég ætla að skamma þig fyrir að gera þetta, sko, og það er enginn að taka vídeo af þessu. Gert. Ég réð ekki. Þið hafa sýnt ásáttíð. Þið hafa í slideshow náttúrulega. Bloopers from the first one. Það er 6 frá mér að? Já.
44. Kostið 19,4.
sást hérna. Hefur Sástu sem ég sendi á, ég veit að nú að gera Já, ég var búinn að sjá það. Ég bara, ég veit, ég ætla að nákvæmlega ekki, ég veit að þú heldur betur eða einhverja grafíka af leikmönnum og